Incwadi yabagwebi, isahluko se-17 iyafundeka, kwaye kukho indoda yasezintabeni zakwa-Efrayimi egama linguMika. Yathi kunina, "Iwaka lesilivere elinakhulu-1 elalithatyathwe kuwe, owashwabula ngenxa yalo, kananjalo wathetha ngalo ezindlebeni zam. Uyabona, isilivere leyo inam, yathatyathwa ndim." Wathi unina, "Usikelelwe, nyana wam, nguYehova." Walibuyisela kunina iwaka lesilivere elinakhulu-1. Wathi unina, "Ndiyingcolisile yonke isilivere leyo kuYehova. Iphuma esandleni sam ukuba ibe yeyonyana wam, enze umfanekiso oqingqiweyo nomtyito. Ndiyibuyisela kuwe ke ngoko." Wayibuyisela ke kunina isilivere. Wathabatha unina 200 esilivere, wawanika umnyibilikisi, wenza ngawo umfanekiso oqingqiweyo nomtyito, waba sendlini kaMika. Indoda leyo inguMika ibinendlu yoThixo yayenza i-efodi nemilondekhayo. Yayimisele omnye koonyana bayo waba ngumbingeleli wayo. Ngaloo mihla kwakungekho kumkani kwaSirayeli, elowo wenza oko kuthe tye emehlweni akhe. Ke kaloku kwakukho umfana waseBhetelehem yakwaYuda, wasemlibeni wakwaYuda, ongumLevi, ongumphambukeli khona. Yahamba indoda leyo isuka kuloo mzi eBhetelehem yakwaYuda, yaya kuphambukela apho ingafumana indawo. Yafika kule ntaba lakwa-Efrayimi endlwini kaMika, ihamba uhambo lwayo. Wathi uMika kuyo, "Uvela phi na?" Yathi kuye, "NdingumLevi waseBhetelehem yakwaYuda, ndiya kuphambukela apho ndingafumana indawo." Wathi uMika kuyo, "Hlala nam, kum ube ngubawo nombingeleli. Ndokunika mna 10 lesilivere ngonyaka, ndikuxhase ngento ezingubo nekukudla." Waya ke umLevi lowo, wakholeka kumLevi ukuhlala nale ndoda. Lo mfana waba njengomnye woonyana bayo kuyo. Wammisela uMika umLevi lowo, waba ngumbingeleli kuye umfana lowo, waba sendlwini kaMika. Wathi uMika, "Kaloku ndiyazi ukuba uYehova uya kundenzela okulungileyo ngokuba ndinombingeleli ongumLevi."